Щербакинский. Жүріңіздер. Билеріңіз қалай? Ну-ка, давайте поаплодим себе. Друг под солнцем. Девочки, вы кто? Искусство! Құрметті өнер сүйер қауым, құрметті көрермендер, ыстық қошемет. Красная дорожка, по которой начнут шествие. Қазақ музыкалы драма театрының ұжымын қарсы алайық. Господа, встречаем бурные аплодисменты! Русский театр имени Чехова под чутким руководством директора художественного руководителя театра Виктора Авакумова. Ваши бурные аплодисменты, друзья! Денисову қызмет орталығы. Естай мен Майра, Жаяу Муса мен Иман Жүсіптердің шырқалған әндері үндескен ұлы өлкенің киелі өнер ордасы Иса Байзағап атындағы Павлодар облыстық филармониясы әрине басшы Қожанов граждан первый Улькитану музея Башиса Нуратметова Гульнар Баркемуза. Обратите внимание, как они одеты, это настоящие работники музея. Бертарихтан Юлер Гележат Кандай. Музей Гульна Гульса, Мерке Шаккен, Бугынгу Кумин, Сарапта Сарайнасы. Мәдене Сақтаусы Туған Өлкенің шежіресі. Башы женіс, но... Қошеметті қарсатты! Екібастұз қаласының мәдениет саласының қызметкерлері бөлім басшысы Жұмабаева Айжан Хамзақызы. Екібастұз қаласының жұлдыздары ұлттық нақышта келіп отыр екен бұл үлкен мақтаны. Сіздерді мерекелеріңізбен таң қоймақ деген құттықтайтелей город трудолюбивых, доброжелательных и гостеприимных людей, которые уверены в его стабильности и процветании. Руководитель отдела Уразали Найдос Расымбекович. Қарбызға толы келбетті өлке басшы Құмара Лаура Ерсайын қызы. Аққолы елі қарсы алайын. Назар аударыңызшы тура шетелден келген жұлдыздарда, иә?
қышқызың ортаға. Қарсы алайық, Ақтоғай ауданы. Ақтоғай ауданың жұлдыздары. Сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Сүйікті өнердің киелі бесігі, дарынды тұлғалардың мекені. Ортада Керекудің көз тартар керемет жері, Алаштың талай жыр шежіресіне арқау болған Баянауыл ауданының мәдениет саласының қызметкерлері. Басшысы Сарбасов Қайрат Қайырұлы. Құрмет көрсеткеніңіздер, Баянауылдан келген құрмет. Иолла Хабибулович, встречаем господа. Железин май. Бөлімдер, мәдени бөлімдер келе жатқа. Руководитель Адамова Құралай Арыстановна. Қызыл кілемге келіңіздер, бүгінгі кешіміздің жұлдыздары сіздер. Ертешский район, Сиди Богатый, Пшене Сиди Богатый, Плодотворный район, является жизнь. Амуту бөлімі жаныма жақын. Байжасара Байбек Сайранбекұлы бастаған май ауданының ортаға қарсы алайық, достар! Домбырашы, күйші, термеші, өнерлі руководитель Рахимжанов Ержан Мэлсевич! Друзья, друзья, давайте поддержим бурные аплодисменты. Всегда в конце остается только самый смарт. Языков района Теренгуль. Руководитель отдела Бектасов Бахтжан Жастлековна, господа, встречаем! Бектасов Бахтжан Жастлековна бастаған бөлім ең керемет. Бектасов района представляет руководитель отдела культуры и развития языков Успенского района Таласхан Мерит Алпыспайұлы дейді. Келіңіздер. Кирбактинского района руководитель Смаков Бахыт Жантасовец, господа, встречаем! Кирбактинский район! Керемет ақыру сіздерге көптен көп алғысымыз шексіз. Тек қана бір келесі бір жылдарда...